Como estamos acá revisando un ventilador que no funciona, aparentemente no funciona. Tiene dos cosas, tres problemas. Uno, que no le llegue tensión. La otra es el bobinado y la otra es el capacitor que tiene acá. Está calentito, así que él está haciendo fuerza para poder arrancar y no puede. No está trancado el engranaje tampoco. Así que le vamos a medir el capacitor, a ver de cuánto es y en cuánto está. Ya compré uno nuevo, pero no sabían que tenía reparación esto. Así que vamos a revisarlo. Bueno, acá quitamos el capacitor, como ven, de 2.2. Bueno, este capacitor, como ven, está conectado en una sola de las fases. Eso nos indica que es un capacitor de arranque. Un capacitor de trabajo estaría en paralelo con la entrada. Así que casi seguro ese es el motivo de no arrancar. Vamos a testearlo, a ver cuánto nos está midiendo ese capacitor. Bueno, como ven, es de 2.2 microfaradios y me está dando 26. Así que bueno, el problemita es este. Bueno, capacitor nuevo y vamos a probar. Ahí está, ahí arrancó. Impecable. Miren, ahí ya habían comprado un ventilador nuevo. Siempre consultar a técnicos, siempre llamar a un técnico, vale la pena que venga, que revise estas cosas así, porque obviamente sale mucho más caro comprar uno nuevo, llamar a alguien que instale uno nuevo, que reparar. Ahí arrancó, era el capacitor de arranque, y bueno, ese se guardará para cuando se rompa a futuro.